An eiser Dezember-Emissioun, déi lescht fir dëst Joer, ware mir beim Kleeschen. Mir waren zu Déifferdeng um Chrëschtmaart, mir hunn äis mat engem vun eise Spiller ënnerhalen an zum Schluss hu mer e klenge Biller mam Déifferdenger President gezunn. Vill Spaass dobäi! Och dëst Joer huet de Kleeschen eis kleng Spiller vum FC Déifferdeng 03 schéi verwinnt. Oh, that's not many, not many. You guys in trouble out here. And you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. You better be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Ho, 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 ho. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. You better be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa, yeah, Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Iwwer mer de Max Kayser, hie spillt bei wéi enger Grupp? Déifferdeng. A wéi eng Altersgrupp? Wéi al sinn deng Kollegen déi bei der spillen, Max? Bambini. Bambini. Bambini, zwësche 5 a 7 Joer. Wéi laang bass du am Veräin? Wéi laang spills scho Fussball? Ech weess et net. Da soen ech der 3 Joer, genau, du has et richteg geroden. De Max ass ee vun eisen Nowuesstalenter. Et eis besonnesch Freed gemaach de Max haut z'invitéieren. Wat hu mer dann haut zesumme mat der grousser Famill vum FC Déifferdeng gefeiert? Mir hunn e Cortège gemaach. An den, wee steet niewent eis hei? Wien ass dat? Däin Trainer niewent der? Kuck emol. Nee, de Nee, deen do. Ah, dat ass de Kleeschen. Wat huet en da gesot zu der? Du has dech gutt geschéckt? Jo. A kuck mol deen do, dee schwaarze Mann, wien ass dat? Komm mer ruffen deen och bei eis, da froe mer mol dee wéi s dech geschéckt hues. Houseker, komm mol bei eis, mer mussen der eng Fro stellen. De Max Kayser kenns de jo, dee gesäis jo alt um. Wéi ass et mat deem? Fëllerst deen ëmmer gutt? Ech gesinn deen ëmmer zweemol, deen do. Deen ass zu zwee. Hues de nach e Brudder, Max? Jo. Wéi heescht deen dann? Paul Kayser. Ah, deen heescht d'selwecht wéi s du bal, he? Jo. Dat sinn zwee déi selwecht. Froe mer de Kleeschen nach, wat dee vum Max seet. Kleeschen, wéi ass et mam Max um Training an doheem esou? Klappt dat mat em? Oh, de Max ass e ganz léiwe Jong. Doheem ass en zwar e bësse wëll mat sengem Brudder, mam Pol, mee dat geet awer. Wa seng Frëndin, d'Lara, kënnt, dann ass en ëmmer ganz houfreg. Heescht de Kleeschen, dee weess alles, he? Da wënsche mer dem Max nach vill Erfolleg am Fussball an dass mer e Joer fir Joer hei beim Kleeschen erëm begéinen. Merci Max! Bravo! Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Wéi all Joers huet de Comité vum FC Déifferdeng 03 Glühwäin an Käschte fir e gudden Zweck um Chrëschtmaart verkaaft. An dësem klenge Reportage huet de Jean-Philippe Caillet sech mam Spiller Jourdan Ukash ënnerhalen. Jordan, bonsoir. Bonsoir. Tout d'abord, on voulait te remercier avec euh, le comité, le club et l'équipe euh, de ta réponse positive pour cette interview. Comment tu vas Ça va, ça va, merci, hein, super. Tu te prépares pour l'entraînement de ce soir Voilà, on se prépare là avec, euh, avec Pascal pour, euh, pour l'entraînement un peu en salle avant, avant de démarrer la séance. D'accord. Tu as quelques pépins euh, physiques actuellement Non, des petites douleurs au genou euh, récurrentes après, euh, après voilà, mes problèmes que j'ai eu dans le passé au genou, mais rien de bien méchant. D'accord. Euh, on va faire une brève euh, présentation de, de toi, Jordan, le joueur, ta, ta carrière, où est-ce que tu as été, euh, as été formé, par, par quel club tu es passé. Et puis après, on reviendra euh, spécialement sur, euh, sur ton arrivée à, à Differdange au Luxembourg. Donc Jordan, si tu, as, si tu devais te présenter aujourd'hui devant le, les téléspectateurs, qu'est-ce que tu pourrais dire sur toi bah, Moi, je suis passé par le pôle espoir de la région nantaise avant d'intégrer le centre de formation du, du SCO d'Angers, où j'ai passé trois saisons. Ensuite, j'ai intégré le centre de formation euh, des Chamois-Niortais pendant un an et demi. Derrière, je me suis blessé gravement au genou, donc ça a un peu ralenti, euh, ralenti ma progression. Ensuite, j'ai rebondi en, en CFA2 en France avant d'atterrir aux Herbiers, donc avec le, avec le groupe national où j'ai pu faire des bancs, j'ai pu jouer un peu en coupe. Et puis, euh, puis avant de tenter euh, une aventure un peu exotique l'année dernière euh, à Chypre, où j'ai pu signer mon premier contrat professionnel. Et puis, euh, et puis cette année, euh, très heureux de, de faire partie du groupe de Differdange. Quand tu parles de destination exotique, tu parles par rapport au temps Je parle par rapport au temps, je parle par rapport à la vie et puis au, au rythme de vie qui est différent un peu des, des pays euh, comme la France, le Luxembourg ou, ou la Belgique. D'accord. Si on fait un petit peu le tour de ta carrière, tu as, as bougé énormément. Est-ce que tu penses encore pouvoir euh, évoluer euh, au sein de, de cette équipe euh, du Football Club de Differdange pour pouvoir, pourquoi pas, euh, ravoir de nouveau un contrat professionnel, j'ai envie de dire? Ouais, après je me prends, je me, c'est pas un objectif en soi. L'objectif en soi, pour l'instant, euh, moi je suis quelqu'un qui voit à court terme, euh, c'est de, vraiment de réaliser l'objectif d'atteindre euh, euh, l'Europe avec euh, avec Differdange. Donc euh, donc voilà, l'objectif pour le moment il est ici. Et, euh, et comme tu l'as dit, j'ai pas mal bougé ces, ces derniers temps. Euh, depuis que j'ai quitté le centre de formation, l'objectif c'est aussi un peu de se, de se poser, d'avoir un projet un, un peu plus un peu plus long avec euh, avec un club comme je peux avoir, je pense ici avec le avec le FC Differdange. Comment s'est passée ta, ta venue ici à Differdange, les premiers contacts euh, Qu'est-ce qui t'a plu quand tu es arrivé quand as fait, Je crois que tu as fait un match amical aussi euh, en pré-saison. Qu'est-ce qui t'a plu justement au sein de cette, euh, de cette formation et de cette équipe de Football Club de Differdange bah, Tout d'abord, euh, ce qui m'a plu, c'est euh, quand je suis arrivé ici, donc les infrastructures qui, euh, qui n'envient rien pour moi à un, vrai, euh, à un vrai club de haut niveau. C'est vraiment euh, aussi le, le cadre. Voilà, j'ai senti tout de suite que c'était sérieux, que, euh, que les séances d'entraînement, j'ai pu faire des séances d'entraînement aussi, elles étaient rigoureuses avec, euh, avec pas mal d'intensité. Après aussi le groupe, le groupe qui m'a bien accueilli, même pendant, pendant mon essai. J'ai pu discuter avec pas mal de, de personnes, je voyais que, que ça matchait bien. Et puis derrière aussi les discussions que j'ai pu avoir euh, avec le président, euh, avec le coach aussi, euh, qui ont permis euh, ma venue ici. Maintenant, les objectifs de la mi-saison sont-ils atteints ou pas Atteint, oui et non, parce que euh, j'estime qu'on a fait une, une bonne première partie de, de saison, avec quand même des résultats positifs. Aujourd'hui, euh, si on regarde le classement, on peut dire que non, parce que notre objectif, c'est dans, dans, dans les trois de, de tête. Euh, Aujourd'hui, on n'y est pas, mais on n'est pas loin. Et, euh, et voilà, après la première partie de saison qu'on a fait, je pense que la deuxième partie de saison sera encore plus positive. On se connaît mieux entre nous, on est vraiment euh, un groupe soudé, on est vraiment un collectif et euh, on connaît aussi mieux les attentes euh, que le coach a envers nous. Donc j'ai vraiment pas d'inquiétude pour que la deuxième partie de saison soit encore plus positive que, que la première. Justement, en, en parlant de positivité, euh, comment s'est passée ton adaptation ici au, au sein du Football Club de Differdange Très bien, très bien. Euh, c'est vraiment un groupe qui vit bien, c'est vraiment un club familial, c'est vraiment un club euh, où euh, les gens euh, voilà, accueillent vraiment bien les, les joueurs. Euh, c'est vrai que je suis quelqu'un d'assez d'assez joyeux, d'assez d'assez ouvert et j'ai remarqué aussi avec le comité ou avec euh, avec les personnes qui travaillent ici, vraiment le contact est vraiment facile alors qu'on se connaît pas forcément, on sait que croiser de, de temps en temps et donc euh, vraiment tout se passe euh, tout se passe pour le mieux à, à ce niveau-là et la vie au club est, est très bonne. Ça va faire six mois que tu es, que es ici. Il va y avoir une petite trêve, enfin une grande trêve hivernale. Comment tu vas attaquer cette deuxième partie de saison euh, justement pour euh, avoir encore plus de résultats avec, euh, avec l'équipe bah, à titre personnel, je vais l'attaquer de la, de la meilleure des façons, c'est-à-dire déjà en, en me préparant pendant, pendant cette trêve, euh, trêve hivernale, donc en, en gardant la forme. Et puis aussi, euh, voilà, maintenant, euh, moi je, je viens d'arriver au pays, donc je connaissais pas les équipes, je connaissais pas les clubs, euh, j'ai pu jouer contre tout le monde. Donc, euh, donc voilà, maintenant pour la deuxième partie de saison, c'est vraiment euh, continuer à travailler, à tirer dans, dans, dans le même sens que les autres. Je sais ce que le coach attend de moi. Donc, euh, donc voilà, je j'appréhende pas du tout la deuxième partie de saison. Vraiment, j'espère euh, être encore plus performant et j'en doute pas parce que euh, voilà, maintenant je connais le championnat, je connais les équipes. Donc, euh, donc voilà, j'ai plus de raison de de pas de pas performer. Si on devait euh, parler euh, dans le futur, donc on, on revient de nouveau aux six prochains mois, euh, qu'est-ce que tu souhaites justement et qu'est-ce qu'il faut à cette équipe-là pour qu'elle accroche justement la place européenne Ce que je souhaite, c'est vraiment euh, voilà, qu'on puisse, euh, qu'on puisse accrocher, euh, accrocher les grosses équipes. Parce que quand on regarde, on n'a pas fait beaucoup de faux pas contre, euh, contre les équipes entre guillemets qui jouent pas l'Europe. Contre les grosses équipes, on a pu faire des résultats, notamment à, à Dudelange, notamment ici au, au Racing, contre le Racing. Mais, euh, mais voilà, vraiment accrocher euh, les grosses équipes, les faire douter et montrer que voilà, Differdange, on est là et qu'on veut être, euh, qu'on veut être dans, dans le top et se battre, euh, battre pour l'Europe. C'est tout le mal qu'on vous souhaite, le comité, le club, les supporters. Bonne, euh, bonnes vacances à toi, bonne fête de fin de, fin de, fin d'année et fête de Noël. Et puis on te souhaite beaucoup de courage pour la deuxième partie de saison. Si tu as envie de dire quelque chose aux supporters ou aux spectateurs qui sont en train de regarder cette émission, c'est à toi Jordan. Bah, je voulais vous dire euh, bonne fête à tous. Euh, voilà, on, on, on va se voir ce week-end, il y a encore un match. On se verra aussi euh, l'année prochaine. Et puis euh, profitez bien des vacances et euh, on va venir ressourcer pour, euh, pour faire plaisir aux supporters en, en 2019. An zum Schluss hu mir e klenge Bilan mam Déifferdenger President, den Fabrizio Bay, iwwert déi éischt Halschent vum Championnat gemat. Wann een e klenge Bilan wëll zéien vun der Hinronn. Ech mengen, e gesäit guer net esou schlecht aus. Mir hu ganz am Ufank vum Championnat positiv Resultater bruecht, notamment, ech mengen, déi Victoire géint Diddeleng, déi eis enorm Freed gemaach huet. Ech mengen, do huet ee gesinn, wat an där Ekipp drastécht. Au fur et à mesure vun den Wochen a Méint si positiv Resultater, natierlech och negativ. Bon, deen, déi gréisst Enttäuschung war déi Defaite zu Ettelbréck, wou mer wierklech do, géif ech soen, un jour sans, mir hunn einfach do net genuch gemaach, fir do Resultat matzehuelen. Mee am grousse Ganze si mer zefridden. Mir woussten, vu wou mer giffe fortgoen. Mir hunn eng praktesch eng nei Ekipp opgebaut mat eisen Pilieren, mat deene 7, 8 Leit, déi déi lescht Joer nach gespillt hunn. En neien Trainer, Staff technique, deen deen ech och mol e bëssen muss kenneléieren. An ech menge lues a lues gesäit een, datt den Arno Bonvini seng Marken wëll an déi Ekipp erabréngen an dat bréngt seng Friichten. Déi grouss Deceptioun, dat ass d'Coupe de Luxembourg. D'Coupe de Luxembourg, ech mengen, dat ass eise klenge Bëbee. All déi Joren war mer, wann net Véirelsfinall oder Halleffinall, wann respektiv och véiermol d'Coupe gewonnen hunn, ëmmer dobäi. Voilà, leschte Sonnden ass et e bëssen, war et, ass et eis net esou richteg gelongen. Mir hunn zu Mondorf, ech mengen, net genuch gemaach, respektiv och vläicht net déi néideg Réussite haten. déi an engem Coupematch, déi s de muss hunn, wou mer, wou mer am Fong geholl an de Verlängerungen zwou Minutte viru Schluss den, den den zweete Gol geschoss kritt hunn. Ech mengen, déi éischt Halbzeit war mer menger Meenung besser wéi déi, wéi déi Mondorfer. Mir haten och Golgeleeënheeten, fir kënnen nom 1, 0 den, den de Score ze erweideren. Mee bon, dat ass esou am Fussball, dat muss mer kënnen respektéieren. Et ass batter. Fir eis, batter fir d'Jonge virun allem, batter fir eis Supporteren, mee mir schléissen elo of mat enger mat enger Defaite, mee mir sinn awer motivéiert fir an der an der Réckronn positiv Resultater ze bréngen an ech mengen mir hunn e chargéierte Programm, notamment eis eis Rentrée déi mer géint den F91, géint de Champion de 24 Februar fänken, fänke mer dann Deen éischten Heemmatch doheem hunn. An dann, wéi gesot, ech soen dat all Kéiers, all Sonnden ass fir eis eng Finall fir den FC Déifferdeng an mir hoffen, datt mer kënnen eng Plaz op deem berühmte Podium fir en europäesche, fir déi europäesch Plaz ze kréien. Dat ass eisen Zil an do wäerte mer alles dofir maachen. Wéi gesot, mir kënnen nëmmen op deene Resultater, déi mer haten, nei opbauen, opbauen am positive Sënn an dofir, dat muss mer einfach an dat neit Joer eran eriwwerbréngen. Wat d'Verstäerkung ubelaangt, mir hunn eis elo Gedanke gemaach déi lescht Wochen. Mir hunn de Kader, Dir gesitt jo, mir hunn e relative klenge Kader. Lescht Joer hate mer méi en étofféierten. Et ass awer och dodrop sinn, well mer déi Bouwen, déi 6 Junioren, déi mer dëst Joer eriwwergeholl hunn ënner Kontrakt, mat eriwwergeholl hunn, do notamment Ech mengen, deen elo de bekanntsten ass de Brian Loay, deen sech gutt an der Ekipp agelieft huet. Dat huet een och e Sonnde gesinn mat sengem Asaz, déi en eis, dee frësche Wand, deen en eis erabréngt. Mee déi aner och. Mir wëllen awer och dann an deem Kader e bëssen etofféieren an do wëlle mer am offensive Beräich e Mëttelfeldspiller an e Stiermer ënner Kontrakt huelen. Mir hunn elo deen een oder deen anere Kontakt an mir hunn der och e puer getest an mir huelen eis awer do Zäit bis den 31 Januar fir do kënnen eng Décisioun ze huelen, wee mer respektiv hei elo fir déi fir d'Réckronn fir dann déi ënnert de Fuerwe vum FC Déifferdeng solle spillen. Ech profitéieren awer och vun der Occasioun, fir Äech alleguerten, eis Supporteren, eis Nolauschteren, eis, déi grouss Famill vum FC Déifferdeng, fir schéi Feierdeeg ze wënschen, e gudde Rutsch an dat neit Joer, virun allem eng gutt Gesondheet an enker, ech ginn Iech Rendez-vous géint den F91 bei eis doheem, den éischte Match bei eis doheem fir d'Réckronn, dat ass de 24 Februar. D'Auerzäit ass nach net festgelet, mee ech wënschen, dass de Stadium voll ass, vill Leit kommen eis kucken a virun allem, wéi gesot, déi Ënnerstëtzung brauche mer, well déi Ekipp, mir froen jo ëmmer Gedold, déi Ekipp brauch dat an ech mengen, wann e Publikum dobäi ass, dann ass et vläicht och e bësse méi einfach. D'Aarbecht gëtt, d'Tâche gëtt net einfach, mee mir probéieren alles doduerch. Wéi gesot, nach eng Kéier alles Guddes vu menger Säit a vu mengem Comité aus, vum Conseil d'administration vun Déifferdeng, wënschen Iech dann. Schéi Feierdeeg. De ganzen FC Déifferdeng 03 wënscht Iech ganz, ganz, ganz schéi Feierdeeg. Am Januar hu mir eng kleng Paus mat der Emissioun, mee mir kommen Mëtt Februar si mir erëm hei. An Iech wollt ech awer fir dat neit Joer wënschen, dass wéinstens ee vun Ären Dreem an Erfëllung geet. Äddi.